International Republicano Institute hamutuk ho Parlamentu Nasionál halo atividade diskusaun meza redonda kona-ba sistema edukasaun hodi hadi'a kualidade ensinu sekundáriu superiór. Iha diskusaun ne'e reprezentante povu iha fukun Parlamentu Nasionál, Deputadu António da Conceição katak, inisiativa diskusaun ba meza kabuar ne'e di'ak, oinsá mak tau hanoin hamutuk atu bele buka solusaun ba sistema edukasaun iha rai-laran. Di'ak, ita biar ita iha tempu ida ne'ebé maka dezenvolvimentu tanba orsamentu iha hela difikuldade, maibé ha'u hanoin inisiativa ne'ebé maka iha rai halo hodi bele reúne sosiedade sivíl hodi ko'alia hamutuk ho deputadu sira, liuliu Komisaun G ne'e oportunidade di'ak atu bele fahe nafatin hanoin i haree nafatin urjénsia dezenvolvimentu iha Timor-Leste ninian. Liuliu setór de edukasaun ne'e tanba edukasaun ne'e maka imi tenke hatene, ida-ne'e maka xave ba buat hotu-hotu iha Timor ninian, dezenvolvimentu atu la'o di'ak, tenke ser edukasaun ne'e mós tenke ser, ita hahú preokupa hanesan agora daudaun. Deputada husi bankada PD ne'e dehan, se bainhira la preokupa edukasaun, futuru aban-bainrua, joven sira kontinua ba Koreia no ko'a ai-fuan iha Austrália, tanba ne'e mak labele hanoin ida-ne'e, maibé tenke iha hanoin futuru ne'ebé mak di'ak liu. Nune'e mós reprezentante IRI, Carlito Nunes hatutan, meza ne'e iha objetivu mak konvida membru Parlamentu sira husi Komisaun G no mós sosiedade sivíl ne'ebé mak haree liu ba asuntu edukasaun nian, hodi hato'o preokupasaun ne'ebé mak durante ne'e sira hasoru iha terrenu. Meza redonda ida-ne'e ba dala rua nian, iha asuntu edukasaun nian, iha setór edukasaun nian. Entaun, meza redonda ida-ne'e nia objetivu maka konvida membrus Parlamentu sira husi Komisaun G, Komisaun Edukasaun nian, hasoru sosiedade sivíl ne'ebé ke liuliu halo, sosiedade sivíl ne'ebé ke liuliu halo advokasia iha asuntu edukasaun. Entaun sira hato'o problemas no preokupasoens sira ne'ebé mak durante ne'e sira iha, através husi sira-nia peskiza, sira-nia estudu ne'ebé maka iha, dadus ne'ebé maka iha, sira hato'o ba membrus Parlamentu Nasionál, hanesan reprezentante povu, iha Komisaun SG, sira bele uza informasaun sira-ne'e para atu influensia desizaun polítika governu nian, liuliu relasaun ho asuntu edukasaun nian. Nia hatutan meza redonda ne'e foka liu ba setór edukasaun, saúde no mós agrikultura, nune'e mós programa Rona Povu nia lian ne'ebé hala'o daudaun ne'e iha postu sira-ne'e ho bankada hotu nia reprezentante hodi rona povu nia lian. Merenciana Pinto, STL News.